Boke. Ayong bosti tin so asere huk ni tin lamba ni bobo bri ni sano ho gandri tin ni sayo am sala. Take brang thuk noi ayong bri no. Man somari faijam brang fo gandri fa ta song bo khe. Bo brang mari fai moni. Achari ni tin lambar ni msala bo khe. Msa mo khe gandri msa. Msu mo khe bo. Khumali chu hi obo no khe. Joto. Ba, tare lo, tongko yo bong, nidi. Bo khe, ka tui saye, kau tui saye kene bong. Biton pha bai. Sini songkon pha ta. Bang, bo chamai chami se, bang. Kene bang ni, tolo se, tongmai jao. Dui lombor ni sala abo khe, bo kau sato nake. Bayo bre sa chari hokra thani dui lombor ni sala se bong khe. Bini samung khe deba kim pham, sumung khe bo saisi tui na o, bono khe. Ba, ruai lagai tong jao. Bono hokra tha, ba, amo sa chari hokra tha, ta bo ta song ruai la tong phaimo. Gandri pha ta song se, bang khe. Amo sa chari hokra tha, bo nai de, joto nai de. Ei, nai de, ake boyo to bini 100 bosor kaha ta bo. Bole, saisi soi khe. Sing ata no khe. Joto man somari ma tong, pitong hata no. Msum khe boi chu hi o. Bang, ruai la lai tongkho, boro komoro salai man somari lai tongkho. 5 tarik September. Oktober 5 tarik, 2025. Tini khe abo ni sal, Lokhi Puja ni. Khe khe nai, bo tini khe roibar. Bar khe bo. Abo ni sal bo chwng ro malai sok lai mani. Sei, bo khe Chandipur Gaon Sabha. Sat dibe song khe Kanchanpur.